planète Santosha, une forêt immense où les jeunes pousses devenaient de larges arbres où s'enroulaient les lianes. À travers la forêt s'écoule un torrent avec des bassins d'eau tranquille au pied des cascades. D'une distance lointaine vient un éléphant pour se désaltérer avant de s'enfoncer dans l'épaisseur de la forêt. L'oiseau du paradis est descendu du ciel et il allume un feu sur une pierre au milieu du torrent. Mais que voit-il caché parmi les herbes de la berge? Une grenouille qui voulait être une femme errait, sautille et que pas, ses yeux mouillés cherchaient plus loin le feu qui la transformerait. Soudain sa main frôle une flamme, elle bondit de s'y être brûlée. Ta tête est triste, dit l'oiseau, au secours la pourrir dans les prés. Aime ce feu, au plonge-y et deviens une femme. Mon nom sera Nani. Ah, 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 ah. Elle est née sur la pierre enchantée et son souffle a la couleur de la forêt. Ô bel oiseau, viens sur mon bras, que je t'observe de plus près. Tu m'as créé, je suis à toi. Oh, reviens, sinon je te suivrai. L'oiseau survole le torrent qui conduit jusqu'au lac d'amour. Ah, nouvelle-née, suis ce courant, un jour tu trouveras l'homme que j'aurai créé pour toi. Ah, elle suivit les eaux fraîches du torrent et parvint jusqu'au lac où un lotus frémissait à la brise. Une abeille butine avant de s'envoler. Tout autour, les poissons tourbillonnent à travers le jour transparent. Au soudain, Nani plonge dans le lac et danse en flottant sans appui dans l'onde où elle rêve des yeux d'un homme errant dans la forêt qui cherche son amour.